Rangko? Ka·paina re·ba. Angna an·chokjanba dita, aro chipan re·ba. Nang· angna dal·bea saosa bo·aichicha. Ato katha. Chingni jorasenini katha. Koi dinna chingna munang munang dobonge tongo. Nang·to pamanan logot bangi gichon dongcha. Aro nang· dada chinga nake nokni chipela nake bia rakkuno. Omin nang· anga pairang. Angto nang· peke re·engcha ine inkucha, nang· jakkare tana, ang okhoren dongo. Ato chijo okhore. Nang·to pamanan aya baba dongchipani bara nanina nake angan china lagia. Aro ni joraseni changchachiki ang bia ka·na janga dongcha. Dongode, nang· ja somoi re·anga, ang oi somoi nang· peke re·engo. Ang kali nang· pekesan basagalna tonga nama. Langri! Sala nang·, ekrike kaik peke toi nang·, angni man sonman sai raketana. Rangko! Beng an·chok kakata kajarta. Nang· dega chimang hisab nikas duita. Cham. Hu, marengkok. Hai, ni sala harami ni. Oi, ni sala ni. Kok! Aro kok! Tini pero, nang·ra nake tatolo. Oi, ni. Sala rahai. Rangkop! Rangkop! Mungsa, mungsa, mungsa. Ata karjo. Mungsa, mungsa. Ata karjo. Koketa nang janaki. Ni, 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 ni. Ni, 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 ni. Thikan dongade. Nani? Au. Henga dusang? Ato dada. Maisajo? Ato chainta niki? Ang peke bobaina gongchetaji? Nusong chipan? Natham, ayu? Nang·orai, ang benchok asa kara. Kintu nang, angni kathara chai, bare bare una neke ana dobongito. Ana ringitoa. Nang·o mulbeni para, jao nawa? Jao nama, uon ang rakhuitui. Atoa nang, mankusa niki? Ami janga tongcha dada, uni bahai belek kaipe jorachini sangpai. Nang jaba khar, nang judi una neken rakhna jangcha, unbe ang peke ta boai aro. Nani. Ato dada. Ato changjo. Hau, nang dulrai re·ba. Oh. Ato changata dada. Ang bakan raise re·baitamun. Okoi somoian iki dongkai nuke mene. Haka daka dartunge renge mene angse nukna neke chokera bajo. Oh. Ni dada, nuke gori tong. De, on bang bate berengase. Oh. Aro gapung senian chingi okoi tulipa ba lagita. Jango to? Jango chiknabe. Uff, rangsang janam tungjo isi chirena poina. Rambarba kisan kisan rubaida. Nangi kale chirena chirena. Samkuna, nang dike bahut bobai tongamu. Tenang nang nadu nukdong nima tongcha. Ba, kami birat Na·sike painte je? Aro nangbe, mai ting hisab kharkai kom changta na to. Hoi, hoi, erke kaitang be ta boi tong. Reng reng lang re, koi dina jari tongo, eken ban name, angian. Cheers! Changi mal rong tare gai. Jolong ringram ta jolong. Birat ni mata. Kafi baru ringram. Oi, Nina. Rakon mane ke thik se disturb kar taman dong. Narong jabakhar. Anga chokko sanrako. Nangkap. Nangkap. Ato, nai men nokata dibir halai tanda to. Changki hoi dong jong jong. Bo choko dodogani raba. Narong to phamanan, chingi bi choko dongke kaitungcha. Nang nani be. Aro gosa katang jamui de simun. Nang momona nike dodogan rikchong. Eken ba ching profession nike. Koi na bisrei ta. Rong, angni katha jiman bobana lage bobai. Angni nani katha ta bobai. Ado na isi ta lagi tumi ta, ha? Sino. Isen phamanera. Nang judi langkar tika kerangkai bat kharcha. Ondong be. Nang to ses chango changon. Nang momo ba? Nang phaman jutu. Oi. Hei, ni, ni, ni. Choko manjo. Nai, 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 choko nai. Ni, ni, ni. Nang judi logot bia kharap, benchok chune lage ang rakuno. Aro angan khari rukno de. Boria! Rangko. Narong kami kam khar tong. Ang ringa. Onong, nangi phak bachang kam kharno. Ei! O Rangri, nanga jodi ang filmni hero gana khare, nang dadini bara second anga jangomon. Hat, nangi bikhale dongskai dongskai kathase. Rangkhop, o gosi pukuri chungra atoa, hosing chir bana? Rangre, kanta susuno. Chichong chichong, kani jumun na ang nang nake. Bo bisi kanta susujo. That, pagla, nang anga anchak chinta khara? Hare, angi gosa santo Rangre. Ana chinta kharchano. Rangkhop, na benchek nemtata? Ang nanga. Benchek nemtata! Dadana ang bikhere bujaino, chini monini katha. Ang je onara khade dongan jangcha. Rangkhop, nang anike Langre, te chao sa basin badan dobong anike, o makha doa digi sami tuita. Rengge. Rengge! Rangkhop, nang ato sengja maini para? Angni parani, ani jani jani toa. Nangni badang ang benchik parsan bekhere tuita, nang phamana? Nang ana anga okorkar dakani chung. Nang anga jamui niana mitana ato. Rangri. Angba to nang·ni jamgi donga jangsita. Angba to nang·ni gatha phabi phabi nukar dongcha. Angba nang·a rakate kenga donga janga dongcha. Rangri. Rangkhop. Ni bisingte jambaina jarenga. Nangan manijo dadana? O Rangri, nanga jodi ang film-ni hero gana kare, nang dadini bara second anga jangomo. Dada.